Ya murorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, nibaso moroi ba zura Yuda faza 1, ayati 17 irugi 23, imane taroma li Lowalangi. Ba ya'ami ni'omasi'ö, ba mitörötörö tödömi daroma li andrö, si no lahönagö fanguma'ö zinenge Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Me lamane khömi, ba götö safuria dania, ba so zango'aya, sanörö lala wangisöra andrö, ba wa'elungura. Si oniagö ya'ira andrö sanörö lala niha si lö eheha. Ba ya'ami ni'omasi'ö, ba mi'a'azökhi ami, ba wamatimi andrö, ni'amoni'ö sibai, ba mi'angandrö balazi Geheha Ni'amoni'ö. Mi'aro'ö ami ba wa'omasi Lowalangi ita. Midönadöna wa'ahakhö dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso ba wa'auri si lö aetu. Ba mihakhösi tödö ösa sangiwa tödö. Mi'orifi, misöbi ba galitö, ba tanö bö'ö, ba mihakhösi tödö, ba mi'ata'ufi, ba mi'ogorofi göi mbaru andrö si no ra'ira'iö ba nösi niha andrö. Da'ö wombaso taroma li Lowalangi ira ama ina, ba si tobali tuho daroma li Lowalangi ya'ia da'ö, mondrorogö fa'auri ba wa'omasi Lowalangi. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, na tafaigi-faigi gulidanö ba ginötö andre, inugu ata'u ita wamondrongo. Ulidanö monönö inugu zaha. Oya manö zagalua zi lö sökhi. Oya tarongo duria he ni'ilada samösa, ba si manö göi nirongorongoda ba media sosial ba ginötö andre. Alua zamunu niha. Ama'ifu sibai, ba tersinggung, hulö sensitif sibai, ba fasöndra fa'udu, ba ladöni wörögi, ladöni mbalatu, ba fafahö, fa'ewa, fabunu, irege mate niha. Asese alua ba ginötö andre wa'aselingkuh. Ira matua iröi ndrongania ira alawe, ba fao ia ba ndra alawe bö'ö misa. Si manö göi ndra alawe. Aoha manö khönia wefao-fao ba ndra matua bö'ö misa, ibini-bini'ö ia khö ndrongania ira matua. Oi halöŵö gafökha nifalua. Alua walimosa ba ginötö andre. Lalimo nawöra niha. Ba mendrua manö ia da'a sa'ae asese tarongo penipuan online. Da'ö zalua. Ba ginötö andre ira ama ina, ba tola tamane mege wanguma'ö ulidanö inugu zaha. Ba si heran ita ira ama ina, niha gulidanö ba wangi'ila, ba wamondrongo, ba wamalua fefu da'ö, la'anggap biasa-biasa manö. Hulö zi tenga horö. Tatafaigi atö zagalua ba ginötö andre zui si mane judi online. Gofu hizo so niha sa'ae ba da'ö manö nifatunö-tunö judi online, manuko-nuko HP manö. Bahkan na'i asese lalau fajudi online bakha ba gosali, si möi beribadah ira lawa'ö. Ba ya'isa bakha höröra durura ba judi online bakha ba HP. Lö lafondrondrongo daroma li Lowalangi. Khotbah yaŵa wandrita, ba ba da'ö sa halöŵöra ba famai judi online ba HP. Ba bakha ba dödöra da'ö biasa-biasa manö, hulö zi tenga sala, hulö zi tenga horö. Ahori gefe yomo ba keluarga börö judi online. Ba biasa manö ba dödöra. Lawa'ö da'ö tenga sala. Fokonia tenga ölö niha bö'ö nifakegu. Da'ö so ya'angawalö zalua. Maminu irugi mabu-mabu misa, manörö-nörö. Irege lö hadia tanggung jawabnia ba keluarga. Bakha ba dödöra ba tenga si sala da'ö, tenga horö. Alua wa'afaito. Niha ba ginötö andre aoha manö khönia igögörö tamanö nawönia. Dendam. Imane wanguma'ö, "Ah, no ilau khögu." Ba baloi gönia sa. Ba ba dödönia da'ö wanguma'önia satulö. Ibela ia wanguma'ö, "Ah, tenga börö ndra'o, börö ia, hana wa ilau-lau khögu." Da'ö manö perasaan niha zalua ba ginötö andre. Mendrua manö sa ira ama ina, lö möi ba migu. Lö hadöi fa'adöni dödö ba we'amamöi ba kegiatan rohani, ba we'amöi manuno Lowalangi. Lö hadöi sa'ae mangandrö, lö ba dödö fa'alowalangi. Ba samuza tö zi heran ita ba niha, ba wamalua fefu da'ö, hulö zi lö horö-horö. Hulö zi tenga sala. Biasa-biasa manö. Justru na'i dania börö me lamane, biasa-biasa manö, tenga sala, tenga horö fefu da'ö. Ba andrö dania wa lafadanö ba wamalua ya'ia. Bahkan na'i inugu monönö lafalua ba wa'aurira. Ira ama ira ina, ba ngawalö zagalua tou ba gulidanö si lö sökhi zi zahare. Na lö aro wamatida. Ba na lö tarorogö wa'aurida khö Lowalangi, tola ifaelungu ita. Tola manö adöni dödöda ba da'ö. Tola manö ta'o'ö, aekhu ita ba ruru, wa lö sökhi tou ba gulidanö. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya. Sura Yuda ba zi ma'ökhö andre, ifangelama ita. Da'e mufa'ema ba mbanua Zo'aya samati so zawili misa. Ifangelama ba i'aro'ö dödöra sanura sura Yuda andre. Börö me ba ginötö da'ö oya wamahaselungu ba zi fasui ya'ira. Itötöi mege, na tafaigi ba ayate si 18 irugi zi 19. Hadia lagu-lagu niha salua ba ginötö da'ö, hulö zalua na ba luo safuria. Hadia zalua ba da'ö, imane ba da'a izara-zara mege, so zango'aya, sanörö lala wangisö, fa'elungura, sanörö lala niha si lö eheha. Lagu-lagu niha ba zi fasui ya'ira ba ginötö da'ö. Lö sa'ae ba dödö Geheha. Lala wa'a'ulidanö wa'aniha nitöröra. Ba zomasi-masi ira, mendrua manö na'i tobali ira sango'aya, sango'aya Lowalangi, sango'aya samati. Lö ba dödö Lowalangi sa'ae. Oya wamahaö selungu ba zi fasui ya'ira, sondrönisi ya'ira ba lala gelungua, samahaö ya'ira aekhu ba lala gafökha. Ba ba da'ö i'aro'ö dödöra sanura sura Yuda andre. Ena'ö ya'ira la'abe'e'ö dödöra, la'aro'ö ira khö Lowalangi. Hadia nifarau dödö Yuda ira ba da'e, ena'ö latörö-törö tödöra daroma li Lowalangi nifa'ema-ema ndra enoni. Ena'ö latörö-törö tödöra daroma li Lowalangi si no lafa'ema ira si inenge Zo'aya, ya'ita Yesu Keriso. Ena'ö böi olifu ira, ya latörö tödöra wa no irai lafangelama ira. Ba böi tokea ira na alua ba zi fasui ya'ira zi lö sökhi si manö. Ena'ö la'a'azökhi ira ba wamati, lafa'anö wa'aurira ba wamati ba khö Lowalangi. Ba ena'ö mangandrö ira ba lazi Geheha Ni'amoni'ö, börö me Geheha Ni'amoni'ö andre zangatua-tua'ö, samotödö niha. Baero da'ö, ena'ö banua Zo'aya me ba ginötö da'ö ena'ö la'a'aro'ö ira. Larorogö wa'aurira ba wa'omasi Lowalangi. Nifotöi fondrorogö wa'auri andre ira ama ina, muzago, murorogö wa'auri da'a. He itörö afökha, itörö si lö sökhi, so zondrönia'ö tödö, so zondrönisi fangera-ngera ba zi lö sökhi, saekhu ba horö. Ba ena'ö larorogö wa'aurira ba da'ö böi adöni dödöra. Larorogö wa'aurira ba daroma li Lowalangi. Ihaogö sibai wangombakha khöra Yuda, sama'ema khöra sura andre. Ena'ö famala aro'ö nawöra sangiwa tödö, sambö fa'aboto ba dödö. Ena'ö lahakhösi tödö, labe'e wa'abölö ba da'ö. Ba ya'ira tanö bö'ö, niha ba zi fasui ya'ira gofu haniha manö. Heŵa'ae lö sökhi gamuatara, heŵa'ae elungu lalara, ba ena'ö lahakhösi tödö da'ö. Ba awai ifangelama ba da'ö, ena'ö la'ogorofi mbarura sanörö lala horö andrö. Ena'ö böi la'o'ö lagura, böi adöni dödöra ba gamuatara. Heŵa'ae na fao ira ero ma'ökhö, heŵa'ae na fahuwu ira, fao lala wa'aurira, toröi ira ba zi sambua nahia. ba ena'ö tola larorogö wa'aurira. Da'ö wangaro dödö mbanua Niha Keriso samati nifa'ema genoni Lowalangi, ya'ia zanura Yuda andre. Ena'ö oroma mbanua Lowalangi, oroma zamati ba gotalua wa lö sökhi gulidanö. Böi adöni dödöra ba wamaelungu, ba lagu-lagu niha si lö da'e Eheha, sanörö lala wa'aniha, ena'ö lafabö'öini wa'aurira ba da'ö. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya, ba wa'aurida ba ginötö andre, ba wangeheta ya'ita ba wa lö sökhi gamuata tou ba gulidanö andre. Si manö göi ita ena'ö tatörö-törö tödöda daroma li Lowalangi nifa'ema-ema ndra enoni. Ba wa'aurida andre no afönu ita taroma li. No ara ba tarongo-rongo daroma li, ira enoni Lowalangi sama'ema-ema khöda taroma li, ba lafangela-ngelama ita, lategu ita, la'amenesi ita, fefu da'ö da ta'o'ö. Taroma li Lowalangi nifa'ema-ema ndra enoni, lafangelama ita wa lö sökhi tou gulidanö andre. Lafangelama ita ena'ö tarorogö wa'aurida, ya itörö-törö tödöda da'ö. Ena'ö ta'o'ö ba tafalua fefu hadia niŵa'ö ndra enoni. Börö ifatarai manö niha ba ginötö andre. Lö Farisayo ia, lö faduhu dödönia nifa'ema-ema ndra enoni ba khotbah, ba huhuo sebua ba daroma li Lowalangi. Lö hadia fa'afaduhu dödö iwalingagö faya-faya daroma li Lowalangi nifa'ema-ema. Andrö dania wa aekhu manö lalania ba gelungua. Alio manö adöni dödönia ba lakhömi gulidanö. Ena'ö ya'ita ira ama ina si so fa'aboto ba dödö, da tatörö-törö tödöda daroma li Lowalangi. Na lafangelama ita, lafeta'u ba lategu, la'amenesi ita ira enoni Lowalangi si oroi daroma li Lowalangi, da tabe'e sibai dödöda ba da'ö. Mendrua manö ifangelama ita, na tabaso moroi ba zura Efeso faza 5, ayati si 15 irugi zi 17 ba da'ö, ösinia ba da'ö ira ama ina. Ifangelama ita, imane wanguma'ö, "Ba mi'oguna'ö ginötö andrö, me no si lö sökhi-sökhi mbaŵa da'e." Ba ayati si 15 imane, "Mifaigi sibai hewisa wanörömi lalami, böi si mane sambö era-era, si mane satua-tua ine. Mi'oguna'ö ginötö andrö, me no si lö sökhi-sökhi mbaŵa da'e. Andrö böi sambö era-era ami, ya'aboto ba dödömi hadia zomasi Zo'aya." Ifangelama ita taroma li Lowalangi da'ö. Ena'ö tahaogö sibai wamaigi lala nitöröda. Ena'ö böi si hulö sambö era-era, ena'ö isatua-tua ita. Ta'oguna'ö ginötö andre, börö me inötö si lö sökhi-sökhi. Hadia ginötö si lö sökhi-sökhi ira ama ina, agalua ba zi fasui ya'ita ba ginötö andre. Si mane niŵa'öda moroi yaŵa mege no, abe'e dödö niha, lö ba dödö niha Lowalangi, inugu aröu ba khö Zo'aya. Ba fefu ngawalö hadia ia nifalu-falua niha, he si lö faudu ba dödö Lowalangi, he si merugikan keluarga, ba ba dödö niha ia da'a hulö si tenga sala da'ö, hulö si tenga horö. Da'ö ifangelama ita, ena'ö böi adöni dödöda ba da'ö ma'afefu. Si lö sökhi ira ama ina licik sibai gamuatania. Ba börö ta'ua dania hulö ha coba-coba, saka-sakali wöle lö asese. Tacoba-coba ua. Icoba saka-sakali, ba arara-arara ba to'ölö manö ia ba wamalua. Ba me no to'ölö ira ama ina, arara, ba omasi ia sa'ae ketagihan ba wamalu-malua da'ö. Ba no irugi sa'ae ketagihan ira ama ina, tofali ba toböbö tobali si to'ua ya'ia. Ba ya'aboto ba dödöda, na no sa'ae tobali si to'ua ya'ia gamuata niha wa lö sökhi. Ba lö sa'ae dalu-dalu da'ö. Lawa'ö ba khöda, so dalu-dalu zowöhö, ba lö dalu-dalu si to'ua ya'ia. Andrö dania wa'abua sibai sa'ae ba wofuli-fuli wa'auri niha si mane da'ö. No tofali toböbö ba wa'aurinia ngawalö zi lö sökhi, halöŵö fa'a'ulidanö. Börö da'ö ira ama ina, andrö böi tatehe zabiti si ma'ifu sibai wa'aurida ba wa'adöni dödö ba lakhömi gulidanö. Tatarorogö wa'aurida andre, ta'abe'e'ö ita ba wamati. Fa'anö wa'auriu ba wamati, omasi'ö Yesu Keriso ba wa'auriu. Irege na Yesu zi so ba wa'auriu, aro'ö wamati ba khö Zo'aya. Ba ha sambalö wa'aröu lagu-lagu gafökha da'ö ba wa'auriu. Mofanö lagu-lagu gafökha da'ö ba gera'erau. Böi famalö wangandrö ba Geheha. No ta'ila ira ama ina wa Eheha andre halöŵönia fangatua-tua'ö. Ibe'e wa'aboto ba dödö ba niha. Irege ira ama ina na öbe'e nifatörö Geheha wa'auriu. Irege wa tola dania ötiba tödöu. Ö'ila ö'olaini era'erau. Hezo so zi sökhi, ba hezo so zi zaha, zi lö sökhi. Hezo so zomasi Lowalangi, ba hezo zi lö omasi Lowalangi. Ö'ila öbedakan ba wa'auriu ba gera'erau. Hadia si tefaudu ba zomasi Lowalangi nifaluamö andrö ba na lö'ö. Na lö sa fa'abölö Geheha ira ama ina, ba andrö dania wa lö ö'ila manö na ahani ndra'ugö ba horö. Andrö dania wa lö ö'ila manö, öwalingögö manö si sökhi si ya'ia nifaluau. Adöni manö dödöu ba lakhömi gulidanö. Rorogö wa'auri ira ama ina. Rorogö wa'auri, böi terpengaruh. Heŵa'ae tou ba wa'auri ba gulidanö andre. Tou ba gulidanö nasa so ita. Falukha ita ero ma'ökhö zamalua si lö sökhi. Fao-fao ita ero ma'ökhö niha saröu khö Lowalangi. Ta'ila-ila höröda zi lö sökhi nifalu-faluara. Fefu ngawalö hadia ia tou ba gulidanö da'e. Imane khöda taroma li Lowalangi ma'ökhö ena'ö tarorogö wa'aurida. Nifotöi fondrorogö wa'auri ira ama ina, moguna so nifaluada ba da'ö. Tenga tabalo-baloi manö. Cumane na tarorogö mena'ö hadia nirorogöda barang, ba moguna ta'erö'ö, tarorogö, tahaogö hewisa ba wangerö'ö ya'ia. Irege dania lö göna khönia da'unö, ba ma hadia ia zaitö tanö bö'ö. Si mane da'ö wa'aurida na tamane tarorogö wa'aurida ba zi lö sökhi. Tahaogö, tafa'anö ba wamati, tafa'anö ia ba wangandrö, tabe nifatörö Geheha. Irege dania he na itörö si lö sökhi, itörö afökha samaelungo, lö wa tola adöni dödöda. Börö da'ö ira ama ina ena'ö ta'aro'ö ita. Ya tobali ita si mane omo nitaru'ö ba dete gara. Si mane niŵa'ö Yesu, "Na mutaru'ö nomo ba dete gara, he ilau bade angi dulu sabölö, ba lö aso'a nomo andrö börö me aro danedanenia." Na Yesu Keriso danedane wa'aurida. Na famati danedane wa'aurida, Eheha Ni'amoni'ö danedane wa'aurida. Aro ita ba wondrorogö fa'aurida. Ba wa'omasi Lowalangi, he itörö si lö sökhi, itörö afökha, he oya wondröni dödö si lö sökhi ba perkembangan zaman tou ba gulidanö ba ginötö andre. Lö wa tola ahani ita, lö wa tola idöni dödöda, lö wa tola aekhu ita ba ngawalö zi lö sökhi andrö, ba ngawalö hadia lakhömi gulidanö saekhu ba horö, samandröndröu ya'ita khö Lowalangi. Andrö börö da'ö ira ama ina rorogö wa'auriu, ena'ö tola sökhi wa'auri, aro ndra'ugö ba wamati, fa'ökhamö wa'ohahau dödö si otarai Lowalangi ba zorogö yaŵa. Si manö daroma li Lowalangi mangandrö ita. Ma'aro'ö ndra'aga khöu sa'ae So'aya, ya'ugö gubaloma, marorogö wa'aurima ba wa'omasimö. Heŵa'ae oya zamaelungu, sondröni tödö si lö sökhi ba zi fasui ya'aga. Ba marorogö wa'aurima, mabe nifatörö Geheha, irege fa'aurima andre aro ba khömö So'aya. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.